Ai le tuni novena bawlna ni nga ni hi. Biakpiakna kum sungah zong Paska hun nipi thumna sungah kiom in ah, tuni pen nipi khuavak ni hi. Tuni a i sim Lai Siangthote hong cip khat in ah lungngai khawm ni ci le hang in ah, Lungdamna Lai Siangtho sung pan i sim zak Lai Siangtho in ah bang gen nuam hiam cih leh, mipite in ah Topa Jesu zong hi. Topa Jesu bang hangin zong hiam cih pen Topa Jesu mahmah in thei hi. Mipite i lungsim a theihna thu in ah Lai Siangtho in gen hi. Topa Jesu bang ci hiam cih leh, ken a man takpi kong gen in ah, note in na lamdang na muh manun kei hong zong na hi kei uh hi. Ahi zongin khomun ne in na kham manun kei hong zong na hi uh hi, ci hi. I mipite in ah Topa Jesu paipaina zui in ah zong uh hi. I mipite lakah upna takpi tawh Topa a zong, muanna takpi tawh Topa a zong, deihna takpi tawh Topa a zong mi tam khol lo hi leh kilawm hi. Amaute zonna, Topa Jesu a zonna a hang in ah, amaute a ding ah, a pumpi a ding ah gilvahna ahi khomun Topa Jesu na bawlsak in ah, tua ne in ah gilvah ahih manin ah Topa a zong hi ci in ah Topa Jesu in ah amaute gen kik uh hi. Tuni ute naute, ite i nuntakna sungah en pha kik ni. Khristian thuzui i hih mah bangin i thuzuihna sungah eite in ah Topa i hong sialsak lampi i zuihna ah, eite in ah Topa i muanna in ah bang ciang hiam cih pen kisiktel ding kisam hi. Tuni hih mipite mah bangin ah eite i pumpi gilvah pak nading, ahih kei leh tawmkha kal sung bek lungnop pak nading tawh eite in ah Topa a zong i hiam, Topa a um i kha hiam? Ahih kei leh eite in ah tawntung nuntak nading in ah Topa muang in ah a zong i hiam cih tuni in ah kisiktel ding thupi hi. Tua manin Topa Jesu in gen pehna ah, a sia thei an a dingin hahkat kei un, ahi zongin nuntak tawntungna ah na om nadingun mihing Tapa in note hong piak ding an na ngah nadingun na hahkat un. Leitung mi hih mah bangin ah an i ne hi, tui kidawn hi. Ahi zongin ah hih an nek tui dawnte pen eite adingin ah a kisia thei hi a, nuntak paisuak ding hi lo hi. Ahi zongin eite nuntak paisuak nading, nuntak tawntungna i ngah theih nadingin ah Pa Pasian in ah a Tapa sawl in ah ama i pumpi si le sa hong pia hi. Nuntakna lampi hong sialsak hi. Tua nuntakna lampi tungah eite in ah muanna takpi tawh i zuih ding i muan ding pen kisam hi. Tun tak ciangin ah i upnate peng semsem in ah, hiam semsem in ah, eite tawmkha kal bek lungnopna, tawmkha kal bek gilvah pakna, ahih kei leh lungnop pakna nung kizui nuam a zel hi. Tuni tuhun laitakin ah i thuak haksatnate zong en ni. Hih zahtakin ah mi tampite in ah lunghimawh in patau in, hih diakdiak in ah COVID-19 ci-in ah natnate hong tun manin ah kipatau in kidinglawng in ah kilauthawng mahmah hi. Ahi zongin ah Topa kammal sungah nungta taktak hi leng in ah, eite in ah hih a nungta Topa kammal tawh, a nungta Topa i pumpi si le sa tawh hoihtakin ah kivakin, tha la hi leng in ah eite adingin ah tha tampi hong guan ding hi. Te khempeuh pen Pasian khut sungah a om hi a, Pasian in ah ama i vangliatna khut tawh, ama i vangliatna sungah hih leitung khempeuh a koihsa ahi hi. Ute naute, tuni in ah Topa Jesu i kammal a sia thei nate adingin ah lunghimawh lo zaw in, a sia thei lo i kha adingin ah eite in ah tuni in ah lunghimawh in patau in Topa Jesu muanna takpi tawh a zong i hih ding tuni in ah a thakin ah i hanthawn hi. Lai Siangtho masa sungah i etteh theih dingin ah mi siangtho Stephen eite in ah i mu hi. Topa Jesu nungzuite lakah a picing mahmah le a kician mahmah, a citak mahmah nungzui khat hi. Amah in ah Amah i pilna bek a suang hi lo in ah Kha Siangtho lamlahna tawh hih amah a langdo ahi Sirin, Alexandria, Cilicia le Asia a om mi pawlkhatte i dona, kam kinialnate pen olno takin ah na na do zo hi. Olno takin ah na na zo zo hi. Tua ahih manin ah hih mite in ah bawlsia nuam ahih manin mi amau lama pang ding a holh tuah theih nadingin ah mi kawm in ah hih Stephen pen bawlsiat nadingin ah na hanciam uh hi. Hih thu i ngaihsut tak ciangin ah thuman thutak tawh i nuntak leh eite in ah langdona thuak hamtang hi cih pen i mu thei hi. Stephen in ah thuman thutak tawh nungta bek tham loin thuman thutak gen ahih manin ah amah i gen thuman thutak pen mi tampi te in ah sang zo lo, a diakdiak Jew minamte sang zo lo ahih manin ah langdona, lehdona le mawhsakna a thuak hi. Ahi zongin ah hih Stephen in ah amah i pilna le Kha Siangtho makaihna tawh kop ahih manin ah Stephen thugente kuamah in ah nial zo tuan lo hi ci hi. Tua manin ah thuman thutak in ah cih mah hun in ah vei ngei lo, mit ngei lo, nial ngei lo hi. Tua manin thuman tawh i nuntak zawh ding, tua thuman le ei i theih thu bek tawh hi lo in ah thuman thutak ahi Kha Siangtho tawh nungta in mite in ah leitung nuntaknate ni khat khit ni khat, nai khat khit nai khat, mite in ah ma a suan zo den i theih nading, i tuahkhak ahi haksatnate, langdonate zongin ah gimna, haksatna, tawlna a tuamtuamte khempeuh pen hih thuman le lampi ahi Topa Jesu tawh, amah i hong piak Kha Siangtho huhna tawh eite in ah ma pangin ah a gualzo tawntungte hi thei hi. Tuni Stephen mah bangin ah langdona tampite le kawmkal ah thala, hih Pasian min tawh, Topa min tawh a thugennate khiam tuan loin, lungkik tuan loin, Topa dingin ah thahna dongin a thuaknate i ken ette in ah upna lamah a khauh semsem, a that semsemte i theih nading tuni in ah hanciam ni. Topa a zong mite lakah gilvah nading bekin, leitung gilvah nading bekin Topa a zong hi loin, leitung panin ah i paikhiat khit tak ciang vantung gamah nopsakna, tawntung nopsakna dongah eite gilvah tawntung i theih nading Topa a zong tawntungte i theih nading ah.